Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv los qhia txog ib txoj kev uas yuav pab tau peb nyob rau xov tooj yom. Xws li tias koj lub xov tooj uas me pheej puv sai sai yom, cov me uas koj siv nyob rau xov tooj piv txwv yom, txawm koj xov tooj yuav siv me los yog tias yuav siv qhov cas kuj ib yam nkaus yom. Qhov no na yom, pheej puv sai sai ua rau koj rau tsis tau ub no ntau yom. No kuv los qhia txog yom, hais tias yuav ua cas daim me thiaj yuav rau tau khoom no ntau nyob rau hauv lub xov tooj yom, es kom nws txhob puv sai sai yom. Kuv yuav qhia peb mus download lub app los pab yom. Lub app no nws yuav los pab txiav cov nees uas qhab naj hnyav hnyav yom. Kuv yuav muab ib daim nees coj los ua piv txwv yom. Piv txwv hais tias cov nees uas yus mus thaij los no xav yom, los yog tias cov nees uas lawv xa rau yus kuj ib yam nkaus yom. Cov qhab naj hnyav hnyav kawg li yom. Ib yam li daim no yom, kuv muab ib daim coj los ua txwv peb saib yom. Nws hnyav npaum no diam no yom, hnyav yog 276 MB yom. Nws hnyav hnyav no ces koj rau ib ob daim nees xwb los yuav ua rau koj daim me nws twb puv lawm yom. Ib daim ntxiv thiab yom, muaj ib daim rau peb saib ntxiv thiab yom. Li no na yom, daim nees tiag tiag mas nws luv luv xwb yom, daim nees tiag tiag mas nws luv luv xwb tab sis mas nws yuav hnyav hnyav na yom. Nws yuav hnyav hnyav heev li yom. Hnub no kuv los qhia txog tias yuav ua li cas es daim nees nws thiaj qhab naj thiaj luv mus yom. Qhov no na yom, nees tiag tiag mas nws luv luv xwb yom, koj saib qhov no na yom. Laj nyaj ves las nws nyuam qhuav yog 3 nas this xwb tab sis nws twb hnyav txog li 371 MB na yom. Cov nees uas thaij los los yog tias cov nees lawv xa rau yus saib kuj yog, cov nees yus xa hauv qhov los saib kuj ib yam nkaus na yom. Muaj xa maj txo tau ib yam nkaus yom. Qhov uas ntawm no na yom, lub npe qhov MPC hauv qab no, qhov no nws yeej tseem yog MPC li qub na yom, nws haj tseem zoo li qub, yeej tsis pom plooj los sis tsis plooj li yom. Nws yeej tseem zoo li qub, pom tshiab li qub yom, tab sis qhov no nws yuav luv lawm xwb yom, qhov qhab naj no nws yuav tsawg dua tuaj lawm xwb yom. Qhov tej no nws haj tseem zoo li qub na yom. Hnub no kuv los qhia txog yom, los peb los mus saib yom. Ua ntej no kuv coj peb mus download lub app na yom. Peb mus rau hauv Play Store yom. Mus rau lub Play Store no yom. Play Store na yom. Nyob rau no mus lub Play Store no yom. Tab sis kuv yuav tsis coj peb nkag mus hauv Play Store yom. Nej cia tas rau lub Play Store yom, ces nej mus ntaus lub npe hais tias no na yom. Lub app zoo li no yom, nej mus ntaus lub npe tias Video Big Up no yom, Video Big Up no yom, nej ntaus lub npe no yom, nws yuav tshwm los zoo li no na. Tiag tiag nws yog lub no yom, tiag nws yog lub no na, nws yog lub no yom. Thaum tiv taab tau nws yuav zoo li no yom. Tab sis thaum koj pom nyob rau tom Play Store los nws yeej zoo li no na, zoo li no yom. Kuv muab rub ze ze nws zoo li no yom. Lub npe yog li no na. Nej mus ntaus lub npe li no yom. Lub npe hauv qab no rau tom Play Store yom, ces nws yuav tshwm lub no los yom. Nws yuav pom me me no yom. Ces nej tiv taab rau yom. Nej coj los download los tiv taab yom, tiv taab thaum nej tiv taab tiav tag lawm, ces nws yuav los nyob rau tom hnab cos zoo li lub no yom, zoo tam sim no yom. Nws yog lub no ntag yom. Ces kuv yuav qhia peb los mus txo qhab naj yom. Mus rau hauv lub app no yom, ces nws yuav tshwm li no yom, tshwm no ces koj mus khi rau tom tej ntug thiab yom, kom qhov no pav yom. Khi no yom, ces mus rau koj cov qhab naj saib nws hnyav npaum cas yom, qhov no lawv qhia yom, hais tias yus cov qhab naj uas nyob rau lub app twg lub app twg nws hnyav npaum cas yom. Qhov no nws muaj 87 zaj xwb nws hnyav txog npaum no lawm yom. Ho qhov no nws muaj plaub zaj xwb nws twb hnyav yuav txog 1 MB, 1 kis lawm yom. Kuv qhia peb los mus txo nyob rau pem no yom, cov nees qub puag ta yom. Mus rau qhov no yom. Qhov no ces yog cov nees yom. Tus ntsuab ntsuab no, cov leb tsis yog cov ntsuab ntsuab yom, cov leb liab liab no yom, nws yog cov qhab naj hnyav ntawm cov nees ntag yom. Cov no na yom, cov no yog cov leb, cov leb no yog cov qhab naj hnyav ntawm daim nees yom. Qhab naj nws nyuam qhuav yog 3 nas this cuv ob xwb yom, 3 nas this thiab 2 vib xwb na, nws twb hnyav npaum no lawm yom. Hnub no kuv coj peb los ua hais tias kom nws txhob hnyav hnyav yom. Kuv yuav qhia peb txo daim no yom, daim hnyav tshaj plaws no yom. Cov pem no kuj ib nyuag sib me ntsis yom. Saib nws thaum ua tiav ho zoo li cas yom. Mus khi rau qhov no yom. Khi rau qhov no ces nws yuav nyob li no yom. Ces koj mus khi rau kab saum toj tshaj plaws na, kab no yom. Khi rau qhov no yom. Rov qab qhib lwm ntxiv yom. Lub app no nws tsis yog tias yuav yog txiav qhab naj nkaus xwb yom, nws haj tseem muaj tias txiav suab nkauj yom, los yog tias txiav koj cov nkauj nyob hauv no yom, los yog tias txiav zaj video yom, ua tau ntau yam na yom. Muaj xws li ntawm no yom, thiab lwm tau thiab haj tseem muaj npe pas rau lwm tus tau tib yam nkaus yom, muaj le tib si yom. Tab sis hnub no ces kuv los qhia txog tias txiav phab naj xwb yom. Qhov no kuj yog txiav video thiab txiav phab naj yom. Tab sis hnub no kuv yuav qhia txog tias zaj video nws tseem nyob li qub tab sis mas phab naj cia li tsawg xwb yom, qhov liab liab na yom nws cia li tsawg xwb yom. Ces ua li cas yom, khi rau qhov no yom, mus rau kab saum no yom, khi rau qhov no yom. Ces tam sim no lawv sau tias kab tom thawj thawj no yom, qhov no yom, qhov no lawv tias ທີ່ມີຄຸນນະພາບສູງ no yom, qhov no yom. Ces cov no nws yuav ntau ntau li no yom, thiab cov no nws yuav hnyav hnyav li no yom. Ces peb mus tom rau qhov ທີ່ມີຄຸນນະພາບຕ່ຳ no yom, sab tom no na. Saum tiag tiag nws nyob qhov no yom, kab liab liab nyob qhov no tab sis peb mus tom qhov tom no na, khi rau qhov no yom. Ces kab liab nws los rau tom no yom. Ces tam sim no cov no yuav tsawg zog los yom. Cov no yuav tsawg zog yom. Nej twb pom tias yom, nws muaj peev xwm ua txog 5.3 yom. Nws hnyav npaum no yom, nws hnyav npaum no tab sis nws muaj peev xwm yuav ua txog kom tsawg npaum no yom. Tab sis mas yog koj ua tsawg tsawg heev npaum hauv no ces nws pom tsis tshua tseeb lawm yom, cov no yom. Ces hnub no kuv coj peb los mus ua txog li qhov no nws nyob ntawm yus nyiam na yom, seb yus xav tias yuav ua kom hnyav li cas rau li cas, tab sis yog tsawg heev puag hauv qab no ces nws yuav pom tsis tshua tseeb lawm na yom. Ces yuav ua rau cov saum toj zog no yom. Kuv yuav rau qhov no yom, kuv rau qhov no ne, rau qhov no rau peb saib yom. Ces kab no nws khiav thoob ces nws yuav tiav xwb yom, tab sis qhov no yuav siv sij hawm ntev zog na yom. Qhov no yuav siv sij hawm ntev zog yom. Thaum tias qhov kab no khiav ntau ib puas ces tiav yom. Thaum nws tseem khiav no koj cia li mus rau lub home yom, mus rau lub home, rov qab los li no los nws yeej tsis thim li na yom. Koj cia li rov qab los no, koj kov lwm lub app xaj npais yom, nws yeej tsis thim. Qhov no nws tsis nyuaj lawm, tsis cancel li yom. Nws yog lub app qub, kuv coj peb mus saib yom, qhov no yom, lub app no yom. Nws tseem khiav nws nyob qub na yom, nws tseem nyob qhov qub yom. Nws yeej tseem khiav nws. Koj cia li los nyob tom no yom, los tom lub home no yom. Yuav ua dab tsi los kuj yeej mus ua, yuav kov dab tsi tom no kuj tau yom. Thaum twg nws tiav, thaum twg nws txiav tau tag lawm ces nws yuav txawj txawj tias tawm los xwb yom. Tab sis mas qhov no nws yuav siv sij hawm me ntsis ces kuv xav tias tej thaum coj peb los saib txog li no xwb, xav tias tej zaum txhua tus yuav nkag siab thiab yom. Yog tias kuv yuav tos tag qhov es kuv txiav zaj video no tiav kuv mam tso peb saib ces nws yuav ntev dhau yom. Ces yuav rau nej laj laj tos yom. Ces kuv xav tias tej thaum nej txhua tus yuav nkag siab thiab yom. Leej twg tsis nkag siab qhov twg los kuj sau ntawv tuaj nug kuv mam qhia txuas ntxiv yom. Thiab yog tias leej twg ho saib zaj video no thov ho subscribe thiab yom, kuv tiv tam thiab. Yog nyiam ces ho pab kuv like kuv share thiab yom. Yog ho tsis nyiam no los kuj ho txhob tshev tshev thiab, peb pob ntseg thiaj tsis kub kub thiab yom. Tsuas yog ua tso rau hauv no sawv daws tau kawm tau saib xwb yom. Cov paub los kuj ho thov txim, tsuas yog qhia yog tsis tau paub xwb yom. Sawv daws nyob zoo.